Azul fell-awen a yetma, a yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettemlil dagi yid-wen i wakken ara nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. Acu ara ɣ-d-yini daɣen ass-agi, di tedwilt n wass-agi? Ad nmuqel awal-is, acḥal ɛziz, acḥal yedder, ulamma ass-agi awal-is mačči kan, zemreɣ ad d-iniɣ, d adlis menwala, lameɛna adlis iqedsen, tira iqedsen, d ayen i d-yefka Sidi Ṛebbi, d awal-is ɛziz, yelha i umdan i wakken ad s-yesmeḥsis. Ihi anṣuf yes-wen irkul, amecṭuḥ ameqqran, anṣuf yes-k Ɛebdennur, tanemmirt mi d-tusiḍ ass-agi daɣen, i wakken ara nqeddem tidwilt-agi i watmaten d tiyessetmatin. D wa i d ṣṣeḥ, s lferḥ i d-nettas dagi, ɣer dagi, a gma Yidir, i wakken ad nedduklet nekkni d leḥbab di tafat n wawal n Sidi Ṛebbi. Amin, amin. D ayen akk ara ɣ-d-yawin lehna, ara ɣ-d-yerren lehna ɣer wulawen. D wagi merra ay nessaram. Akka, tanemmirt. Ass-agi ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan tirga n Yusef. Amek yurga, amek i as-d-yefka Sidi Ṛebbi ad iwali ayen i d-iteddun d wamek ara tili tudert-is ɣer zdat. Ad nwali asaru-agi, amek i d-yettmeslay ɣef Yusef, amek tella tudert-is, amek yella yid-s Sidi Ṛebbi, amek i t-yesseqdec, amek yella gar ifassen-is, d yiwen lal yeṣfa, yesseqdec. Ad nwali amek tella tudert n Yusef. Zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen uselmed ameqqran i yal yiwen deg-neɣ ass-agi, i yal yiwet deg-kent a yessetma, i wakken ad nesmeḥses, ad nmuqel amezruy-agi n Yusef, acḥal yenfeɛ ulamma i nekkni ass-a, amek yeɛni yella Sidi Ṛebbi ɣef yemdanen, amek yella zik, yella ass-a, yenna-d di tira iqedsen, Sidna Ɛisa ur ibeddel ara, akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ara yili azekka. Ihi ad ken-neɛreḍ kan, ya aytmaten yessetma, i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa taggara n usaru-agi, ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen, ad nwali acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Arraw n Bilḥa d warraw n Zilfa, tulawin n baba-s. Yusef yella yettɛawad i baba-s yir imeslayen-nsen. Mi walan atmaten-is belli baba-tsen iḥemmel Yusef akteṛ-nsen merra, uɣalen kerhen-t, armi ur zmiren ara ad t-sriḥen. Naftali! Gad! Wa Azir! Yeɛqub, yettusemman daɣen Isṛayil, iḥemmel aṭas Yusef. Iḥemmel-it akteṛ n warraw-is nniḍen, axaṭer yesɛa-t-id di temɣer-is. Ixdem-as-d yiwen ubeṛnus ireqqmen. Yusef yefṛeḥ aṭas yis. Mi walan atmaten-is ayagi, usmen deg-s. Fket-iyi! Fket-iyi! Slet-d i targit yurgaɣ tura. Nella deg uzaɣar nettsuddu tadliwin, dɣa tadla-inu tesbedd-d iman-is. Ma d tadliwin-nwen zzint-as-d yerna rekɛent zdat-s. Aywa! Acu zeɛma tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ad tḥekmeḍ fell-aɣ? Ad tuɣaleḍ d ssid-nneɣ? Dɣa kerhen-t daɣen watmaten-is kter ɣef ddemma n tirga-ines d imeslayen-is. Yurga daɣen Yusef targit nniḍen i yeḥka i watmaten-is d baba-s, yenna-yasen: Yewwi-yi-d Ṛebbi targit nniḍen. Walaɣ iṭij d waggur d 11 yitran rekɛen zdat-i. D acu i iḥekku akka a baba? D acu i yebɣa ad d-yini, ha? D acu d lmeɛna n targit-inek? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad d-nas nekk d yemma-k d watmaten-ik, ad nrekkeɛ ɣer lqaɛa zdat-k? Atmaten-is tekcem-iten tismin fell-as, ma d baba-s yettweḥḥid kan. yejmeɛ ayagi deg wul-is. Rwaḥ a mmi, ad k-ceggɛeɣ ɣer watmaten-ik. Atnan ruḥen ɣer Sicem ad ksen. Ruḥ a mmi, wali ma ur ten-ixuṣṣ kra, terreḍ-iyi-d s lexbar. Liwi! Wa Semɛun! Ha-t-ayen, yusa-d bu tirga-nni. Iyyaw ad t-nenɣet, ad t-nḍeggret ɣer daxel n lbir, ad s-nini yečča-t lweḥc. Ǧǧet-iyi ad t-nɣeɣ nekk. Ur s-ttarrat ara idammen-is! Ur s-ttarrat ara idammen-is! Taswiɛt kan, walan yiwet n terbaɛt n wat Ismaɛil i d-yusan si tmurt n Galad, teddun ɣer tmurt n Maṣer. Yekker Yahuda, yenna i watmaten-is: D acu ara d-nerbeḥ ma nenɣa gma-tneɣ neffer lmut-is? Yyaw ad t-nezzenz i tteǧǧar n wat Ismaɛil. Akken yebɣu yili lḥal d gma-tneɣ, d idammen-nneɣ. Ih, tesɛiḍ lḥeqq. Dɣa atmaten-is uɣen awal-is. Akken i d-ɛeddan ttejjar n Medyen, ssufɣen-d Yusef si lbir, zzenzen-t s 20 n twiztin n lfeṭṭa i wat Ismaɛil i t-yewwin ɣer tmurt n Maṣer. Yusef! A Yusef! Yusef! Mi yufa Ruban ulac gma-s di lbir-nni, icerreg iceṭṭiḍen-is s leḥzen. Yuzzel ɣer watmaten-is, yenna-yasen: Aqcic-nni ulac-it! D acu ara s-nini i baba-tneɣ tura? Zlan yiwen uqelwac, ḍlan aqendur ireqqmen n Yusef s idammen n uqelwac-nni, imiren ceggɛen-as-t i baba-tsen. Ẓer a baba, nufa-t di lexla. Mačči d aqendur n Yusef wagini? Wagi d aqendur n mmi. Igzer-it lweḥc di lexla. A tawaɣit! Ay, ay, Yusef-inu, ay, ay, Ad kemmleɣ ussan-iw di leḥzen ɣef mmi. Yeɛqub yerra tacekkart n leḥzen ɣef wammas-is, yeḥzen ɣef mmi-s aṭas n wussan. At Medyen wwin Yusef i wakken ad t-zzenzen di tmurt n Maṣer i Butifar, ameqqran n iɛessasen n Ferɛun. At Ismaɛil wwin-d yid-sen Yusef ɣer tmurt n Maṣer, iwakken ad t-zzenzen i yiwen umaṣri isem-is Buṭifar, d lewzir n Ferɛun, d ameqqran ɣef iɛessasen-is. D acu tenniḍ deg-s? Yelha, d lḥaǧa lɛali. Ḍewwer-it kan akka. Tuɣmas-is. Sken-itent-id kan. Ini-as kan ma yettekka 40 twistin. 40. Xaṭi, 50. 50? Aya, efk-as 50. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, am wakken i wen-d-nniɣ, ad d-nuɣal ɣur-wen. Ssarameɣ iɛǧeb-awen usefru-agi i twalam yid-neɣ, akken i nwala ulama d nekkni. D ayen yessefraḥen aṭas mi ara yettmuqul yiwen amek llan lecɣal n Sidi Ṛebbi. D acu i tenniḍ, Ɛebdennur, mi ara iwali yiwen asaru-agi, amek i d-banen lecɣal n Sidi Ṛebbi, amek i yesseqdac iqeddacen-is di zzman aqdim? D wa i d ṣṣeḥ, d wagi dayem i d-neqqar i leḥbab-nneɣ ɛzizen, yellan akka yid-neɣ, yettwalin yid-neɣ. Ad sen-nini belli asaru-agi d ayen akk yeḍran di Lɛehd Aqdim, deg-s i aɣ-d-tusa ttebcira n Sidi Ṛebbi, d ayen ara nwali deg uxdim-is Yusef, d ayen ara nwali deg-s, yeɛni amek i yesɛa liman iǧehden di Sidi Ṛebbi, ur tenquqel ara maḍi nniya-s, xas akken i ara nwali yesɛedda leɛtab d ameqqran, meɛna nniya-s daymen teṣfa di Sidi Ṛebbi, yettraǧu daymen leslak, yetḥeqqeq belli leslak-agi ad t-id-yas sɣur Ṛebbi. Tanemmirt. Dagi-nni Yeɛqub yezdeɣ tura di tmurt n Kenɛan, anda yella yezdeɣ zik baba-s Abṛaham. Nwala amek yeḍfer dagi later n baba-s. Baba-s, nwala amek i t-yesseqdec Sidi Ṛebbi, amek i t-yewwi seg umkan ɣer wayeḍ, amek daɣen i s-yefka lweɛd belli ad s-d-yefk tamurt-nni n Kenɛan, ad tuɣal d ayla-s, i netta d dderya-s ara d-yernun deffir. Nnig Yusef mi yesɛa 17 iseggasen di leɛmer-is. Nnig ikess taqeḍɛit n lmal amecṭuḥ akked watmaten-is, Yusef iḥekku i baba-s ayen akk xeddmen watma-s. Aywa. Acu ara tiniḍ dagi, nwala baba-s acḥal i t-iḥemmel, nwala ulamma d netta Yusef-agi ikess lmal amecṭuḥ, yesɛa taqeḍɛit amecṭuḥ, iteddu d watma-s. Netbeɛ ttebcira-agi i ɣ-d-yusan di Yusef, d ayen ara nwali tteswira n Lmasiḥ. Dagi mi yebda lxedma-ines, xas akken d aqcic d amecṭuḥ, yella d ameksa. Sidna Ɛisa netta i yennan, d nekk daɣen i d ameksa. Twalaḍ? Dagi yebda lxedma-ines d ameksa, u yerna ur iḥemmel ara lbaṭel, lbaṭel ikcef-it-id am akken tekcef lbaṭel tafat n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ayen akk xeddmen wayetma-s, yeqqar-as-t-id i baba-s. Yeɛni ayen akk ixeddmen deg wayen n diri, tafat n Sidi Ṛebbi dayem tkecf-d kullec deg wayen n diri. D annect-agi merra i s yezmer ad d-yas leslak i yimdanen n ddunit. Meɛna s tafat-agi i d-ikecfen kulci. Meɛna aytmaten-is ad naf ur ten-yeɛǧib ara lḥal, d ayen, ula d Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d d tafat d-ikecfen lbaṭel merra. Xas akken ur yeɛǧib ara imdanen, meɛna leslak syin ad d-yas. Asteqsi yezmer ad yili dagi, ad d-nini, acuɣer atma-s i t-kerhen? F acu yeɛni? Zemreɣ ad d-iniɣ dagi, yenna-d, yeɛni, fkiɣ-d kra tira iqedsen ɣef wacu n ssebba, nniɣ-ak Isṛayil iḥemmel Yusef aṭas, mačči d kra. Iḥemmel-it akteṛ n wiyiḍ merra. Acku Yusef, yenna-k, yesɛa-t-id mi yedda aṭas di leɛmer. Ixdem-as yiwen uqendur urqim. Tusemma ur d llebsa yettlus Yusef, ur teɛdil ara d wid n watmaten-is. Yerna d awal d acu i nesla yura dagi, yenna-k yesɛa-t-id mi yedda aṭas di leɛmer. Yerna mačči dagi kan, mi meqqer. Lameɛna yesɛa-t-id d Ṛaḥil-nni, tin akken ɣef yexdem, zemreɣ ad d-iniɣ 14 iseggasen, i wakken ara s-tt-id-yefk xali-s Laban ad tt-yesɛu d tameṭṭut-is. Nwala acḥal iḥemmel aqcic-agi ihi i d-yesɛa di lexxer leɛmer-is. Nwala daɣen Yusef, zemreɣ ad d-iniɣ, illa di lebɣi n Sidi Ṛebbi, d win ara iweṛten, am wakken dima, am wakken nezmer ad nwali wid i d-yezwaren, wid yellan uqbel-is. Amek Ṛebbi ixeddem lecɣal-is, imi netta i d-yessawalen i iqeddacen-is, netta i yettextiren ayen ara yexdem s wa, ayen ara yexdem s wa. Ihi dagi Yusef yextar-it Sidi Ṛebbi i wakken ara tili fell-as lbaraka n baba-s. D acu i tenniḍ, Ɛebd? Wagi d ṣṣeḥ, acuɣer, imi d-nenna acuɣer Yeɛqub i iḥemmel aṭas, imal aṭas ɣer Yusef, ma nwali talalit i d-ilul Yusef, d talalit yellan di lebɣi Ṛebbi, d mmi-s n tmeṭṭut tamezwarut, lebɣi n Sidi Ṛebbi d wagi. Meɛna dderya nniḍen d arraw i d-ilulen s lebɣi n tnefsit. D tulawin nniḍen i yuɣ Yeɛqub, am akken tella lɛada zik n ddunit, meɛna Yusef d win d-ilulen s lebɣi n Sidi Ṛebbi. Dagi, daymi i nwala lbaraka tdewwir daymen iḍerrun ɣef Yusef d-ilulen s lebɣi n Sidi Ṛebbi. D wagi nettweṣṣi merra leḥbab i aɣ-d-yettwalin, akken ad ttqelliben daymen lebɣi Ṛebbi ula di zzwaǧ-nsen. Axaṭer wagi, ma tili tfamilt n Sidi Ṛebbi, lbaraka fell-asen merra i tettezzi. S tidet. Kra, akken i d-nesla, yeɛni deg wayen iɛeddan akkit, kra n ubrid i deg ara yeɛreḍ umdan i wakken ara d-yessekcem lebɣi-ines neɣ ttawil-is, nwala anda i tetteffeɣ taluft, tetteffeɣ dima, ijebbed-d aguren fell-as, yettemlil d waṭas, zemreɣ ad d-iniɣ leḥris di tudert-is. Xaṭer amdan yettqelliq, ur yettraǧu ara lawan yextar Sidi Ṛebbi i wakken ara yettwakemmlen lecɣal-nni i d-iweɛɛed. Acḥal d abrid i neẓra, ama f Ibrahim, ama f Yeɛqub, ama f Isḥaq, kra n ubrid i deg ara qellqen akkagi, i deg ara bɣun ad xedmen kra s yiman-nsen, am akken ma bɣan ad ɛiwnen Sidi Ṛebbi i wakken ad ikemmel lweɛd-is. Netta, amdan, acu ara yezmer ad yawi i Sidi Ṛebbi? Sidi Ṛebbi yella kullec deg ufus-is. A wi yufan amdan ad yessanez iman-is, ad yerju lawan n Sidi Ṛebbi, ad inadi lebɣi-ines. Ataya win yellan d aselmed ass-agi i nekni. Ini-ak atmaten-is, mi akken walan baba-tsen iḥemmel Yusef akteṛ-nsen, uɣalen kerhen-t. Kerhen-t, kerhen-t almi d ayen kan, usmen deg-s. Ɣef wacu n ssebba? Walan leḥmala n baba-tsen acḥal i tmar ɣef Yusef. Nutni, zemreɣ ad d-iniɣ, tella daɣen yiwet teɣzint, yeɛni n ssebba, imi i t-iḥemmel akteṛ-nsen. Aqcic-agi d win yettaɣen awal. Daɣen, yettaɣ awal, yerna lecɣal-is cebḥen. Nutni, zemreɣ ad d-iniɣ, xeddmen ayen ur yeqbil, ama d amdan, ama d Sidi Ṛebbi. Ur ḍfiren ara lateṛ n, zemreɣ ad d-iniɣ, n baba-tsen, di liman akken i tella. Ɣef wakka, zemreɣ ad d-iniɣ, baba-s iḥemmel-it akteṛ-nsen. Iḥemmel-it akteṛ-nsen, dagi ad nwali, am akka d-nenna, di Yusef, dagi ad nwali tteswira n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Taɣect i d-yessawlen deg igenni ɣef Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yenna: "Ẓret akka winna, d mmi ɛzizen fell-i." Twalaḍ? Yenna: "Deg-s akk i ǧǧiɣ lferḥ-iw, deg-s akk i wwiɣ lferḥ-iw." Ihi ma nwali dderya n Isṛayil kerhen Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, axaṭer usmen. Usmen deg-s. Acuɣer akka Sidi Ṛebbi ɣur-s i imal, ɣur-s i t-iḥemmel? Meɛna dagi Sidi Ṛebbi yessawal-aɣ-d ula d nekni. Ad nili d dderya-s am akken iḥemmel mmi-s, ad aɣ-iḥemmel ula d nekni, meɛna ma ur neqbil ara. Ad nili d dderya Ṛebbi, ad nekcem s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, dagi akk ad d-tusa ttebcira. D ṣṣeḥ. Tanemmirt a Ɛebd Nnur. Nwala daɣen, yerna-yasen kra n ssebba i wakken ad t-kerhen akteṛ. Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ Yusef, ini-ak yurga yiwet n targit yeḥka i watmaten-is. Ini-asen, yuɣ-aɣ lḥal di tlemmast n yiwen yiger, nettḥuccu, ini-as timuqnin. Dɣa attan tmuqint-iw tbedd, timuqnin-nwen zzint-as, ttseǧǧident zdat-s. Dagi, iḥka-yasen-d ayen yurga, ayen i as-d-yefka Sidi Ṛebbi ad t-iwali di targit-is. Atmaten-is fehmen d acu i d lmeɛna. Dɣa kkren ar ɣur-s, atmaten-is nnan-as: "Ɛni tebɣiḍ ad tuɣaleḍ fell-aɣ d agellid? Ad tḥekmeḍ fell-aɣ?" Rnan kerhen Yusef akteṛ ɣef tirga n wayen yurga. D ayen yessewhamen dagi. Dagi iḥka-yasen-d s nniya-s ayen i as-d-yefka Sidi Ṛebbi ad t-iwali di targit-is, yerna d ayen ara yeḍrun, ad nwali ɣer zdat, amek ayen yurga ad yeffeɣ akken. Lameɛna nutni yenna-d rnan kerhen-t akteṛ. D acu i tenniḍ deg wayagi? I dagi tura, kerhen-t akteṛ, tamezwarut d tismin i usmen deg-s, umbeɛd tamezwarut tirga-agi n Yusef tesɛa lmeɛna tameqqrant. Yettsemma, dagi yurga deg wanida i llan deg yiger meggren, ttcuddun timuqlin, yettsemma lxedma i ixeddem Yusef meqbulet ɣur Sidi Ṛebbi. Yenna tadla-inu nekkini tbedd. Yeɛni meqbulet ɣur Sidi Ṛebbi, tuli ɣur Sidi Ṛebbi. Ma yella d tadliwin-nwen, ilaq-awen, bac akken ad tafem leslak, ilaq ad teknum. Ad knun. Voilà. Ad seǧǧden. Lukan i k-iqbilen ad seǧǧden ferḥen, s lferḥ Sidi Ṛebbi ad ten-id-yerfed. Meɛna nutni semmal d tismin yusmen deg-s, wagi am akken d-nenna tteswira n Sidna Ɛisa Lmasiḥ akka i tella. Dagi yenna-d kerhen-t akteṛ. Kerhen-t akteṛ. Mi slan i targit-agi. Xaṭer ur qbilen ara ad seǧǧden, ad knun i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-id-yerfed. Ad beddlent ula d nutni, ad beddent tadliwin-nsen ula d nutni. Voilà. Akka. Yenna-d dagi, yenna-d yerna yurga targit nniḍen, yeḥka i watmaten-is, kerhen-t akteṛ. Yenna-d aggur d yiṭij akked 11 yitran ttseǧǧiden zdat. Iruḥ Yusef, yeḥka targit-agi i baba-s. Baba-s ilumm-it, yenna-yas: "D acu i d targit-agi inek? Ɛni tebɣiḍ akk ad d-nas am nekk am yemma-k d watmaten-ik akken ad nseǧǧid zdat-k?" Yettsemma am yemma-k fehmen, yeɛni, d acu lmeɛna n targit-agi, axaṭer yenna 11, 11 n yitran, 11 n watmaten-is. Aggur d yiṭij, sin-agi, d baba-s d yemma-s. Yettsemma fehmen-tt. Meɛna mačči d lmaḥibba n Ṛebbi i ten-ikecmen, d tismin. Dagi i yuɛren. Dagi baba-s, zemreɣ ad d-iniɣ, am akken yewhem si targit am tagi. Xaṭer iwala iḥemmel mmi-s, lameɛna targit i as-d-yeḥka, yenna-yas, aggur-nni d yiṭij d 11 yitran, ad d-asen, ad ttseǧǧiden. Dɣa, am akken yufa targit-agi mačči d ayen i d-ikkan sɣur Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ, i s-d-iban wayen-i di teswiɛt-nni. Netta, i netta. Akka i s-d-iban, i s-d-iban, lameɛna taggara ad iwali belli ayen yurga Yusef d ayen i d-yekkan s tidet sɣur Sidi Ṛebbi. Xaṭer i taggara yura belli Yeɛqub yerra kulci ɣer wul-is. Akka. Yettɛebbir-it. Yettɛebbir-it, d ṣṣeḥ. Ini-ak yiwen wass Isṛayil iceggeɛ Yusef akken ra isefqed ɣer watmaten-is yellan kessen di Sicem. Mi yelḥeq ɣer Sicem, ulac-iten akken ittnadi fell-asen, iwala yiwen urgaz isteqsa fell-as, yerra-yas-d: "Atan ruḥen ɣer Dutan." Yusef iruḥ ɣer Dutan anda llan watmaten-is. D acu yeḍran dagi? Ini-as akken i t-id-walan, akken i d-walan Yusef ɣef lebɛid, bdan ttemcawaren way gar-asen. Qqaren way gar-asen: "Atan yejba-d bu tirga, atan yejba-d win yettargun akken." Ini-as: "Yyaw ad t-nneɣ, ad t-nger di lebɛaḍ n lebyur, dɣa ad nini d lweḥc n lɣaba i t-yeččan. Ad nwali dɣa anda ara ffɣent akka tirga yurga." Tettwahmeḍ a Ɛebd Nnur, akka lehdur, yeɛni, n watmaten-is. Dagi nwala tteswira daɣen n Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d-yusan ɣer watmaten-is. Akka. Anwa i t-yenɣan Sidna Ɛisa, anwa i t-isemmṛen? D atmaten-is uɣur d-yusa. Akka, d ṣṣeḥ. Netta i d-yusan bac akken ad ten-iɛiwen. D ṣṣeḥ. Meɛna i tismin nɣan Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D ṣṣeḥ. Dagi nwala Yusef ṣubben-t ar daxel n lqaɛ n lbir. Am akken Lmasiḥ Sidna Ɛisa iṣubb ɣer ddaw tmurt ɣer uẓekka. D ṣṣeḥ. Dagi nwali Yusef daɣen jebden-t-id yuli-d, am akken Lmasiḥ Sidna Ɛisa daɣen yuli-d. Yuɣal-d si lmut ɣer tudert. Yuli-d d asawen, yuɣal-d. Akka. Sin yuɣal, yuli s igenwan, yuɣal d agellid ameqqran, igelliden. Zemreɣ ad d-iniɣ yella ccɣel deg wudem akkenni n wayen yeḍran di zzman-agi. Akken i usmen wigi, atmaten-agi d Yusef. Usmen. Nwala daɣen Ifariziyen d lɛulama n ccariɛa di zzman-nni n Sidna Ɛisa. Acḥal usmen deg-s. Ɣef wacu n ssebba? Xaṭer walan agdud merra ḥemmlen. Ḥemmlen-t ad s-slen, ḥemmlen-t ad ẓren acu yesselmad, ttruḥun ɣur-s, ttazzalen ɣur-s anda i slan yettbeccir ad ruḥen ɣur-s, xaṭer ufan aṭas n nnfeɛ, aṭas n usirem d talwit ɣur Sidna Ɛisa. Nutni d acu ara xedmen? Dɣa ɛewqen acu ara xedmen, sɣamen-as-d i wakken ara t-ṣellben ɣef umidag. I wakken ad t-nɣen, nutni i t-yenɣan. Acḥal d yiwen i d-yeqqaren akka, qqaren d udayen i yenɣan Sidna Ɛisa, wa yeqqar d Ṛṛuman i t-yenɣan. Yeɛni tin n ṣṣeḥ, mi ara imuqel yiwen tira iqedsen, zemreɣ ad d-iniɣ Sidna Ɛisa yemmut ɣef ddemma-nneɣ merra. Nekni, lumma n ddunit merra, imdanen akkit, ataya wid i t-yenɣan. Xaṭer ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, nekni i d-ilulen di ddnub, Sidna Ɛisa yusa-d i wakken ara ibib ddnub-nni, i wakken ara ixelleṣ seg umkan-nneɣ. Sidna Ɛisa ma yemmut, netta i yefkan iman-is. Akka. Yefka iman-is. Yefka tudert-is. Yefka tudert-is. Axaṭer yezmer ad tt-yefk, yezmer ad tt-id-yerr. Xaṭer ɣur-s deg ufus-is, Sidi Ṛebbi yerra adabu, yerra tazmert kamel gar ifassen-is. Ɣef wakka, Sidna Ɛisa, netta yellan d imqeddes ameqqran, yeṣfa, ɣef wakka i yezmer ad yeṣfu imdanen ara d-yasen ɣur-s. Neɣ ad t-id-ɛawdeḍ akka i lḥal, dagi nwala tteswira n Sidna Ɛisa, amek i d-tezwar yakan di Lɛehd Aqdim, tteswira-agi yefka-tt-id di Yusef. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Dagi yenna-k Ruban, yiwen seg waytmaten-is, mi yesla ayen ttqamen ad t-xedmen, yenna-yasen: "Ur ten-neqq ara, ur nessazal ara idammen, gret-tt kan ɣer lbir deg uneẓruf." Ruban yebɣa ad yeɛteq s wakka Yusef. Dagi yiwen seg watmaten-is, am akken iɣaḍ-it lḥal, ur yeqbil ara ṛṛay n wiyiḍ. Ur yeqbil ara ṛṛay-agi. Ur yeqbil ara wakken ad ssazzlen idammen n gma-tsen. Amek yeɛni ara qeblen ṛṛay am wagi, ṛṛay aɛwij am wagi? Yusef akken i d-yewweḍ ɣer watmaten-is, xaṭer heddren-d imi t-walan f lebɛid, tura mi d-yewweḍ ɣer watmaten-is, ini-ak ɛerran-t, kksen-as aqendur-is urqim, gren-t ɣer lbir. Voilà. Gren-t ɣer lbir, ini-ak lbir-nni ulac deg-s aman. Dagi, atan tura ilḥeq-d ɣur-sen, yerna iruḥ-d ar ɣur-sen iwakken ad issefqed, iceggeɛ-it-id baba-s, iwakken ad iẓer d acu, amek i llan watmaten-is, yerna yewwi-yasen-d aɛwin. D ttebcira i d-yusan di lweqt-nni ɣef Sidna Ɛisa. Dagi nwala Yusef, Yusef. Amek i t-gren watmaten-is, yerna d ayen yessewhamen. Amek, ini-ak, deg mi t-gren ar dagi ɣer lbir, ini-ak qqimen dɣa ad ččen iqeccuren n weɣrum, ini-ak akken refden allen-nsen, walan yiwet n tirkeft n wat Ismaɛilen i d-iruḥen si Galɛad, teddun ɣer Maṣer. Wagi d imetjaren. D imetjaren akka. Acu inṭeq? Ini-ak inṭeq-d Yuda. Inna i watmaten-is: acu n lfayda ara nesɛu ma nenɣa gma-tneɣ? Ini-as wa neffer idammen-is. Iyyaw kan ad t-nezzenz i wat Ismaɛiliyen, ur nettawi, ara t-yawin tusma ɣer Maṣer, iwacu nekkni ad nawi tanegreḍt, ad nessizzel idammen akkagi? Ataya wakken ixedmen, ini-ak zzenzen-t s wacḥal? S 20 n twistin n lfeṭṭa Ismaɛiliyen i t-yewwin ɣer Maṣer. D ayen yessewhamen. I Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ɛni mačči d lbiɛ i t-zzenzen? Akka, ula d netta? Ṣṣeḥ, vraiment. Zzenzen-t s 30 surdi. Akka, Sidna Ɛisa daɣen, Yudas Isxeryuṭ i t-yezzenzen. Akka s kra iṣurdiyen, nwala amek i iruḥ, yewwi-ten-id, izwar-asen-d, wakken ad ruḥen ad ḥebsen Sidna Ɛisa. Dagi nwala Yusef amek i t-zzenzen, dagi daɣen inṭeq-d Yuda, am akken yebɣa ad yeɛteq gma-s, ur yeqbil ara daɣen dagi, wagi ṛṛay-nsen uɛwij, amek ara ssizzlen idammen, ini-as ad ten-nezzenz kan. Ad ten-nezzenz. Ad iruḥ d akli, ur yettemmat ara. Uma ad ken-tawi ara ddnub i yirawen-nneɣ. Dagi zzenzen-t s 20 n twistin n lfeṭṭa. D ayen yessewhamen. Ini-ak-d refden-d aqendur-nni urqim n Yusef. Zlan aqelwac fell-as, ččuren-t akk d idammen, dɣa ceggɛen-t i baba-tsen, nnan-as: nufa ayagi, wali ad tɛeqleḍ ma d aqendur-nni n mmi-k Yusef. Ini-ak Isṛayil yettru, yettru ɣef mmi-s Yusef iḥemmel, ulac win izemren ad t-iṣebber fell-as. Ur yufi ara ṣṣber maḍi fell-as. Ulac. Ini-ak yettru, yenna: ad mmteɣ akka s imeṭṭawen. Nwala dagi amek i d-tban leḥmala i s-it-iḥemmel. Acḥal iḥemmel Yusef. Dagi, amek yeɛni nwala ṛṛay-agi i xedmen watmaten-is, zlan aqelwac ɣef uqendur-nni urqim n Yusef, ceggɛen-t i baba-tsen, nnan-as: muqel ṭra, kečči, aqendur-agi, mra d aqendur-nni n mmi-k. Mačči ur s-nnin ara d aqendur-nni n gma-tneɣ. Ala. Dagi nwala mazal yeččur wulawen-nsen. Lḥasen-nni, wali meḥsub, atan mmi-k-nni iɛzizen fell-ak, mmi-k-nni i tessaɣliḍ fell-aneɣ nekkni, atan. Atan tura wali. Nnan-as muqel. Ma muqel ziɣ ma tɛeqleḍ. Ma tɛeqleḍ. Meɛna iɛqel-it. Iɛqel-it akken iwala taqendurt-nni, ixdem-as taqendurt dagi, zemreɣ ad d-iniɣ, mačči win iruḥen kan ad tt-yesɛu. Taqendurt-nni zemreɣ ad d-iniɣ am akken tella iman-is kan, yiwen ur tt-yesɛi am tinna. D turqimt, iwenneɛ-as, ini-ak atmaten, ini-ak at Madyan zzenzen Yusef di Maṣer i Futifar, ameqqran iɛessasen n Ferɛun. Wwin-t ɣer Maṣer, dan tura yenza abrid, ɛawden-as lbiɛ wis sin. D ayen ara nwali di tedwilt i d-iteddun, ad nwali deg uxxam-agi n Futifar i t-yuɣen, acu ara yeḍrun d Yusef, amek ara yili Sidi Ṛebbi yid-s, ur t-yeǧǧi ara, anda yebɣu iruḥ Yusef, nwala afus n Sidi Ṛebbi amek yella fell-as. Akken xaṭi, mi ara yeddu yiwen deg ubrid n Sidi Ṛebbi, ur t-yettaǧǧa ara, akken tebɣu tili liḥala di ddunit. S wakka bnadem ur ilaq ara ad yagad. Ṣṣeḥ. Ilaq ara ad yagad. Amdan yettqelliq akka dima. Lmeɛna, nwala deg tira iqedsen d acu i aɣ-d-qqarent, acḥal yelha i umdan ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi-ines. Xaṭer ɣas ma yella amdan ur yeẓri ara anda teffeɣ taluft, acu i yellan akkin, isell azekka, lameɛna amdan yelha ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ad yeǧǧ tusemma iɣeblan-nni, zemreɣ ad d-iniɣ gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara acu ara yagad. I atan lweqt yettazzal, yeqqim-aɣ-d kan ay atmaten ay yessetma, ad wen-nini lbaraka d leɛnaya n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen. Ar tufat. Amin.